Haaix, buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo mingh guaax cing foux ong Maac Gux Taaix nyei mouz-dorngh. Yie mbuo daaih taux mv ndau aqv. Mv ndau se gapv-jaaix. Hitv mbuo mangc huaav wuov deix biauv se wuov jiex Zong Guoqv oc. Mbuo yietc zungv muoz-doic naaiv ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo caux yie mangc diqv dien oc. Huaav naaiv nqaeqv dongh mv diuh, ninh mbuo heuc mv diuh suang oc. Nor hitv mbuo zingh dorng duqv buatc zengv ndau naaiv. Ndau ga'ndiev diuh naaiv se suang. Yiem hitv yiem zengv mbuo mv bung naaiv se mbuo nyei, mbuo Iu-Naanh nyei ndau aengx cuotv liuz huaav wuov maengx nor, hitv mbuo mangc zengv deix biauv naaiv se wuov jiex Zong Gorx, Zong Guoqv wuov jiex Janx-Kaeqv deic oc. Ninh mbuo nyei dorngx naaiv. Nor yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie mbuo mangc gaax se dongh naaiv ninh deix nor oc. Hitv yie zungv yiem zengv yietc norm dorngx nor zungv hlang, dorngx dauh hlang, zungv kuh mangc nyei ziux duqv ziangh. Ndau wuov, mbuo Iu-Naanh deic yaac zuangx ziepc biouv camv. Naaiv mbuo mangc mv deix se yietc kaaix zungv ziepc biouv oc. Liuz aqv, wuov deix wuov jiex jiex maaih deix se zungh ndiangx oc. Mbuo mienh muoz maaih deix oc, mbuo heuc zoux zungh ndiangx wuov jiex wuov. Mbuo zuangx daaih nongc zungh wuov. Mv deix ziepc biouv zuangx daaih yietc kaaix oc. Meix nyungc yietc kaaix dorh ziex ndau. Oc, dorh ziex ndau nor dorngx se yie ih zanc yie nyei buoz nuqv zengv nor dorngx se naaiv se wuov Janx-Kaeqv nyei dorngx aqv. Oc, Janx-Kaeqv nyei dorngx. Naaiv mbuo huaav hitv mbuo mangc huaav ziepc biouv yietc kaaix yiem huaav maengx nzengc wuov. Naaiv mbuo Iu-Naanh, mbuo naaiv Việt Nam mienh muoz yietc kaaix dorh mingh. Naaiv yie zoom daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc, mangc zien deix. Oc, naaiv lorqc hitv mbuo buatc zengv, mbuo nyei buoz-zingh mangc zengv, mangc zengv maeng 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 deix se yietc kaaix ziepc biouv nzengc oc. Oc, yietc kaaix ziepc biouv ninh mbuo, mbuo naaiv mienh, mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh dorh mingh naaic maaic. Iu-Mienh yiem dongh norm laangz naaiv, deix hitv yie mbuo se mingh go haic nyei. Naaiv mv buov orv dorh ndaauv haic nyei orn deix mv gorngv, yie mbuo heuc zoux orv dorh naaiv. Lutv norm bei. Huaav buoqv naaic se yietc zuangx ndau wuov Janx-Kaeqv nyei biauv nzengc oc naaiv. Ninh mbuo huaav youc zuangx ziepc biouv, huaav maaih norm mbaaih, zuangx ziepc biouv camv haic nyei huaav wuov. Ih hnoi naaiv a'hneiv duqv yiem norm dorngx nitv naaiv wuov Janx-Kaeqv deic mv bung orqc. Gan zengv nor yie mbuo nyei dorngx, yie mbuo nyei laangz leih naaiv zungv nangc go lorqc. Mingh daaih i norm ziangh hoc lengh deix zungv taux aqv, buo norm mv bei. Zungv taux naaiv yie yiem naaiv ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv mbuo mangc. Gorngv taux mbuo oix bieqc, mbuo oix bieqc naaic huaav nyei nor, meih mbuo yangh zunv nor diuh jauv mingh bieqc taux huaav huaav. Oc, bieqc taux huaav mingh ninh maaih zengv dorngx ninh ziux huaav nyei. Huaav wuov, mbuo heuc zoux gapv-zaaix orqc. Meih mbuo bieqc naaic huaav mingh zoux zeiv, mingh huaav cuotv huaav maengx aqv. Haaix ndau naaiv, ndau eix maaih norm cie, norm cie se mingh tor wuov ziepc biouv. Norm cie se mingh tor ziepc biouv dorh mingh huaav, a'cangv yie gorngv huaav wuov maaic. Yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv oc, ziux diqv dien naaiv daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc hnangv naaiv hitv naaic. Cingv taux meih mbuo caux yie mingh mangc gaax se dongh mv diuh jauv naaiv ninh funx deix nor yangh oc. Naaiv mbuo yietc zungv muoz-doic, dorh wuov diuh jauv se mingh huaav wuov jiex Zong Guoqv wuov jiex. Huaav maaih zengv ndau wuov ninh mbuo nyei buoz-dueiz cie bei. Domh mv diuh jauv naaiv se mingh wuov jiex Zong Guoqv wuov jiex wuov oc. Ninh mbuo se yangh diuh daaih. Mbuo Việt Nam nyei caux wuov jiex Zong Guoqv nyei se nqaeqv zengv zorng. Hitv yie zinh dorng yiem zengv diuh naaiv se yie mbuo naaiv Việt Nam nyei dorngx. Liuz an ndau mv deix se mangc zengv ndau deix biauv naaiv se wuov jiex ganh kaeqv nyei biauv. Wuov leih ndau diuh suang naaiv ninh mbuo ceix daaih. Ganh kaeqv ceix daaih. Hitv jiex wuov ngaanc wuov maengx se ganh kaeqv nyei dorngx. Mangc ndau diuh gauv naaiv se wuov ganh kaeqv nyei dorngx oc. Hitv yie maiv an wuov norm qi po zoux nzung wuov, nzunc baav ninh aengx dongz deix mv nangc kuh. Ndau wuov ni, domh ndau diuh jauv naaiv se ganh kaeqv nyei gauv lorqc. Liuz wuov cauv butv biauv se yietc kaaix ganh kaeqv nyei biauv nzengc. Jiem baengh naaiv oc, ninh mbuo nyei dangh nor ni, ziux dien daaih bun mbuo zungv mangc. Jiem baengh, baengh an. Naaiv lorqc, dongh norm bung naaiv se wuov Janx kaeqv nyei biauv. Hnitv mbuo mangc zengv nda'haav siqv siqv naaic deix se Janx kaeqv nyei dorngx lorqc, ninh mbuo zinh dorng ceix. Ndau se maaih diuh suang, suang duan. Nda'haav maengx se Janx kaeqv deic lorqc. Mbiauv deix se yietc kaaix wuov Janx kaeqv nyei biauv, wuov jiex Zong Guoqv nyei biauv. Ndau se hei oc. Ndau se norm hei naaiv se ninh mbuo kuaai se hnangv kaax ndau wuov kuaai zeix nyei hnoi nor fai, zeix hnoi fai se zeiv nyei hnoi, deix i norm hnoi jangx mv nangc zuqc. Deix se yietc kaaix Janx kaeqv nyei biauv lorqc. Ziux diqv dien daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc. Mbuo oix ziux huaav mingh gaanv hei nor mbuo oix zuqc yangh zengv diuh naaiv jiex. Ninh mbuo jaax zengv yietc kuaaiv kuaaiv, yietc kuaaiv kuaaiv ndau wuov ndiangx, yietc kuaaiv hlieqv daaih bun mbuo jiex guonv hitv nor zorqv nyei aqv. Aengx jiex mv bung naaiv se mbuo Việt Nam nyei, mv dauh se Việt Nam dorc, Iu-Mienh. Duqv yie aengx mingh aqv. Naaiv yie aengx taux ndau yie aengx nqaapv i norm fangx. Naaiv yiem zengv, nitv zengv ndau guonv nda'haav bung. Nda'haav bung mbuo yaac jiex mv duqv orqc. Mbuo yiem duqv mv bung hnangv. Bung naaiv mbuo Việt Nam nyei dorngx. Việt Nam. Naaiv mbuo jiex mv duqv. Nda'haav bung. Wuov ninh mbuo haav bung ninh mbuo zuangx zeiv ga'naaiv. Daaih taux ndau se yie buatc yietc diuh ninh, ninh se la'sic ganh nyungc. Naaic mv zeiz pei baengh mbuo naaiv Việt Nam muoz-doic orqc, maaih deix hnangv huaav mv bung, Janx-Kaeqv mv bung naaiv ninh mbuo yaac zuangx hlauv, zangv giemh camv haic nyei. Guoqv aengx jiex mbuo mv bung naaiv se aengx zorng nziangv nziang nyei. Yie buatc deix se i norm dorngx ninh la'sic ganh nyungc.